Ilmend n tefsut Leqbayel, leɛwayed tamenzut, ttheyyin-d i wakken ad ferḥen s umenzu n tefsut s lmakla n uderris. Ata gma-tneɣ Mexluf Lɛayeb, responsable la direction des services agriculture, tfellaḥt Ɛin Defla, Ɛin Defla, ad d-isefhem mliḥ d acu lqima yesɛa uderris d leḥwal-is. Awal sɣur-k a gma-tneɣ Mexluf. Azul Farid, azul, azul f imsefliden i d-ṭṭafaren, azul akk imsefliden i ɣ-d-yettwalin akka lawan-aya. Aderyis d taḥcict, d tayini, d tayi, d tayi, d tayi. Amek i temmug? Ur temmug ara am adal, couleur verte akka i yemmug ufal, la férule. Mačči akka i temmug. Temmug yesɛa yiwen n llun iman-is. Truḥ vers le bleuâtre, à peu près la couleur bleue, i temmug d tayi, d wayi d aderyis, d wayi. Ur yettak ara ccbaha uzal, ur yettak ara ccbaha ufal, afal immug d azegzaw. D wayi d aderyis-nneɣ. Aderyis-aya ttekksen-t-id imdanen deg lawan n tefsut, akka deg cehṛ-aya meɣres, ttekksen-t-id, ttekksen-d iẓuran-nni, mu neqqar les tubercules, xedmen-as deg seksu, deg teccuyt anda xedmen timellalin, timellalin acu kan, rnan-as isufar nniḍen, rnan-as ama d axerrub, rnan-as akka ama axerrub, rnan-as ama umzir, la lavande sauvage, atta-yi la lavande sauvage, rnan-as tayi, rnan-as tidekt, le lentisque, d wayi d lentisque, rnan-as daɣen aẓebbuj neɣ azemmur, l'oléastre neɣ l'olivier, d akka rnun ṛemman, rnun kra n leḥwayeǧ akka i yesɛan rriḥa. I wacu i tt-rnun? Laxaṭer widak c'est des plantes médicinales. Mi ara txedmeḍ deg aman di ttak foie-nni, ileddi le foie-nni, ma d-yettruḥu le foie-nni, yettawi-d les arômes, les arômes i yellan zdaxel, surtout les alcools-nni, ils sont captés, jemɛen-ten seksu-nni i yellan deg tseksut. Ma teččen yimdanen, ttafen ṣṣeḥḥa-nsen. Amuderyis tura yesɛa deux composés importants, le thapsigargine et le thapsirgine, widak c'est des composés i ttessen yimdanen deg tefsut, i wakken ad ḥarben ɣef lehlak n waḍu ubeḥri, qqaren-as lhan contre le rhume de printemps. Mais mačči d annect-a kan aderyis yelha, aderyis yesɛa azal nniḍen. Ufan-d ɛuma ineggura, yesɛa azal d ameqqran, lutte contre la prostate i yirgazen, i yimdanen, contre la prostate, mais yesɛa kra n leḥwayeǧ, mačči siwa d annect-a, yesɛa, ma ad d-iniɣ, contre la stérilité féminine, yelha, ama en vapeur, ama en pommade, lɛid contre l'eczéma, win i yesɛan l'eczéma, ad d-tekkes cwiya deg aẓar-nni, ma ad d-terkeb deg teccuyt-nni, ad d-tekkes i tiḥakku umkan-nni, il lutte contre l'eczéma. Imɣaren zik-nni setten akka, ma ad d-terkem usɣar-nni zdaxel teccuyt, setten akka cwiya.